Nah, depan kau. Tanam. Ayo. Oh, oke. Tunggunya lama juga. Kita tamatin dulu. Tanam. Hmm, iya. Ais. Hmm. Emang kenapa? Ini mainkan. Si Sherilnya lama deh. Kok cuma saya yang punya bayangan? Kami jadi pilot. Ini ya tahu. Yuk. Oh ini. Ini apa? Hmm. Tiga. Nah, ntar WA aku dulu nih. Nah, lihat, lihat.
Cepat duduk. Menurut itu, ayah kaptek. Wow. Tempat duduk kamu yang mana? Ini. 11. Aku juga. Sayang. Tidur aja lah. Tuh, adik kau. Woi, Bambang, ngapain lu di pesawat? Sana, nanti sana kau. Nanti oksigen harus gercep ya. Kita harus gercep. Mama, tolong aku. Ini Zaf, Zaf, Bil, ini cepet, cepet masuk.
Akhirnya. Nanti kita harus cepat. Kita harus cepat-cepat ambil ya, oksigennya. Kita harus cepat banget ya, gercep. Kalau ada orang-orang gitu kita langsung cuk, cuk, cuk. Ah, ah, aduh, aku